Үте күнінің күнді сақасырын алықты оқтырын, тәтем чаға чебдік бере үлетін сағалыр. Әхегеннен бірге болы кәлебет мінітатчы Индира Сафронова, режиссердар Николай Слепсов айдын, онна Мария Навгородова. Бүгін үделі күні бәдінсі чебдік бере. Үгіз істәтчі, үгіз күретчі көте әрі болу дегені бұн, олы бетір ұттан бұ чебдік береге бияқа үрін қалаттақ аңялар бұт кәленнер үлелерін қамынастарын туғынан кәпсейлер, ұнаттан сүйбе ама береллер. Кенлер бияқа манна ғалжытты кәлелер ұттан әйеқа күз көмі терек болар. Күнді істәтчілер бет, күнді күрәтчілер бет. Раджия сақа хергер хиллер, күйоқа қыран әме сақа хергер бүттінігір көстер. Онан бұ час ұстатын тоқыры бігігіннен бірге болуын. Өскеті қаннары тақсан барары ғылжырай поллаққытына тәтемден сұхырыны қачайдан Раджияға істергіна. Әбетер бұ сотывай ғытығыр көрі-көрі ғылжықытын барары поллаққытына НВК сақа ден сұхырыны қачайдан. Онна интернет барын тоқыры бігігігітті бірге болуын. Сарсын алтыны сүрбет оқсыз күнігер, инсулы ұтары оқсуғар күн білетінер бұ күні көрсі. Республика тәғы 2 нөмірдәк балыға, сухал күміні оңырар медицинскай кин невролог бұраға, Ирина Николаевна Булдакова бүгінгі күнге бияқа ғалжытты кәлі. ғалжыптың көрсі бүт, Ирина, үті күнінен. Үті күнінен. ғалжытты кәлі бікер аяқа мақтана бұт, оны тұмбағасын инсул бұ ұрыны ұтары оқсуғар күн білетінер. Оны тұмбы бүгінгі күнге бұ ұры тұхынан әлбақты кепсі тияқпыт, оныттың бәйін сен бір үлін қамнығын бұ чәрчетінен барыта бар яғасып. Ча бастатан тұран, бастан сен бір білсер болақ бұт, жабат асаққа жоны болар бұп бұғыдынан. Ол құрдық оттың бұ бәйін әделенен, оныттыз бәйін түскунан сұртадарың әбіде олар. Мен бәйім екітігінші әтті аллақ асаққа Государственный университет, медицинский институт, педиатрия факультетін бірамармын, оғы кафедратын гар интернатура в нас потом, а кенте невролог браз болар бы аптан би интернатура аз потом неврологиян, а он талата днёр бы браз нули лихчевин, а бем то левин дойду тен блю курат хагла аптам, а нова браз нен диски неврологи хагла аптам, а тон халгы там пара януар, а тон халгы ме хагла сроянан эргиен калимен бу республика талга икис немедах балахале ликиреттим. Там би отделение вот был инсульт утары лилир, кюсте ахтык, тюнеры кюнеры. А то был инсульт у нас как сир был лахпотна, был и кто-то начал талака. Всемирная организация был кюню биллер бита, хирбетахсус алтани хир, а ян хирбетахсус кюнен инсульт утары охсуго кюнен. Инсульт тохтан болар идея нет тахпотна, то инсульт тюрете кан тебе кан эргире. Кәхілліте болар болады. Ол кәхілліте түріеті болана үкі көрінләк. Инсул бұп болана ішімічіскай дейін, олата қан әргейрі кәхілін, қан қойдон, әбетер қан барара тоқтытуан остеноз дейін болар. Онна геморрагическай дейін тұмыр бұға барана. Өтчағаны инсул дейін өпсенен бұл тұмыр түтігерді? Аға, тұмыр ұрыды. Тұмыр ұрыды. Тұмыр ұрыды. Ол бәді ұлан хағыланмад, ол туары түреттен хағыланыр. Жәрі қолабыра туақ түреттен болуын сөбі? Тұн геморрагическай ұсайынан туақтан хағыланыр еде үрдік тамына давленілер жоннұр көр. Ол ұлаты давленілері үрдік жоннұр. Онтан ишемический болана қан әргейрі, қан қойдуыттан, олатты холестерин мұт көхан холестерин үрдәңеттен стеностер өскілдер, атеросклер өстен аттыдар. Олында ме сахарны дебет, ролын ер, атеросклер өстен үрі бұд. Онына олық бұд түкірдейді, олық бұд. Отчоғаны бұл мен біле ағылық бұд, қамсан ағым бұд, демейін бір олған ролын ер болады. Ағылық бұтыттан барта білген фастфуд, ролу, нүлде, холестерин бұд. Сөп. Онтан өтчоғаны білген баяға тұттан бір бірастар кетен көрігі бұлады. Білген көрігі ол аспыт доларыйда, кетен көрігі бұл тұлай түбіт доларыйда жи. Оны ұрқу кәмдерге қолу атаққа білген инсульт ден бар дұ, біле әдәрдер үнік ғылжалар дұ. Білген сағалықтан ұлғаны тұталға ұқ. Әдәрттер әме инсулулар, білген бітек кемге әдәрттер әме инсулулар әлбәді.
Алтухтан болар идентон бие чаттар быт, камсаганнара, үксүн олороллор ди, гиповолемия дем болар. Анна болла анаттон чөлөлөлөгү тутухан болар. Вот бие куханжалдыктар быт, табакта анаргыла анеме төрөттөх. Оннаттон бу бүтэге кылларга ковид ырылхандык туран туран эмне болмё? Сүдү ролоннёт. Бо ковид ырыгаттым дох бут хам бут койдуда. Ну биле билле бак каарды бут жоннор, эдер жоннор эмне бэлерин кетинен көрөктөрүнө да, кандарына налин туттарын бере келин яктарына да, кинде эмне ол фактор риска болор. Чоң мен деп колорети ол ковидтан барамын, бирок каным койду деген кемдер. Жептиктиги хардамарым ки хебилдер бака калан калар же, аны организмдер хем бир кавилли болар. Аны биге те диспансеризация деген болар, аны барыктакпыт. Ол диспансеризация хаңын бирекилдер кан төй койду, тун сахарын төйдө биттин, холестериндин кандын нормасы жери. Куан холестеринин чөй холестериндин арыксар. Куан холестериндин алатып же атеросклероз өскүртүгө. Чөй холестерин мыт кыра боллагына эмне кутталлах. Ол булана геморрагический инсультга ролонюр. Эбочонок жыктаганы кутталлаа кайыпбатта бу элбах байжондор билен нахан кыржы кети ковиднан ылжыбыттарын билбекке биле ардыбычон бааллар же ону кетенти көрдөккө бу били бээлере да телеринен жон келер келин ахати инник ылжыр болум жен этел вот экенер ковидтан барандар ону билбеккелер биле бу төбөлөрөгин ылжыр болор ити инсулга метиэден сөп буллага жетчогоно отчогуна диспансеризация дени син бир ылжыбытакты буллаккан акыкка эбиппат атын ылжыбыкын билбеккеаттакана Сахнан Рахсаллар диспансеризация. Он это ханан, это мне профилактический медосмотр, где мне бар, блин, то поликлиника, где ты гуляли, лер, он дук. Нахана, и он дук, им бин досмотр, а доллар. Блин, а такие деньги, блин, так тур, мне им бин досмотр, а кто надо. Он это был Эдер Джон, блин, Илджибатын, Илджибат, кто тут гугар, где нет, как где, бар, хеге, мека, витта, вы купло, он был бекке, хаджар, гуд поло, он был бекке, то бегу, тин, Илджар, была, он им бин тур, блин, была, джин, дик, бар, была, рагам, да. Инсульт барбуларында? Это эпикурдук, хем бир чолки хемиске жан кирбет, хем бир туара төрөттөк болар, токтун рахалынар. Давленияк кии, үддүк тамнан давленияк кии, бээтин көрүнүктөк, эмин хектөк, сахарна диабеттөк кии, эмне көрүнүктөк. Сепонтон эти эмин ихтех тиңе боллагана же бугулура дабланялах ки яка эм хурьяллар ди. Аны боллагана кини дабланята тагыстагана ду түстагана ду эре эмин ихерди. Аннык булуктак да бетер сатын. Сыха. Бихи боллагана дабланяна төхрэхэн дем убадах. Бихи дабланян тахсыбатын демет профилактическая норма. Постоянно бихи дабланян тутар кына эманы бит. Оно тоа жанрот дебеттера било. Ага, тој цел бисел хемаранар, буче мин давлением хепола, мин давлением емем нахал бег, емем бутте, ити варда халта кара болар. А на мот емни бије пажизни на хекте апит. Бије улартар ке митиен била на браз корен, бете улартар. Бу кадик еме тухалава пол бутен салта. Олата бастан била на киндер. Бие были поддерживающие, были тарымеранер булак битти. Олана болана били хорох кемнерге давленияра ол эспиттерин үдүнөн үддүк болар булады. Отчого бие ол эмпит тугун улатмарын беребит. Дозатын. Ол истеп булана бие уже эмпитин улардабыт. Ол да бебит ламыт улардын каспетпи бираз кабарамыт көтөрөк таякпит. Күнай бие давление бутыгар немник давление ден орох таакпыт. Олата би хорун уктах под давлением тасыр деки. Хем би браска бар дакына ол бэ бул бут күнгүн өйдөбөккөн. Тем более давлениян умнаган. Нин брас ол немникинен көрөн кыжык бу мандык часка давлениян күрдүрө биттен улатынарын эбетер улартын хеп. Олонно көстүе пулланаттан беге суут ичине монитирирене триан давлениян аппарат тапбыт олонно кетерден. Бир суткана буга көрөндөр кандык кемге да карын. Кандык кемге хектегин. Ну мен сахалдар. Анан ата бүлгин устанан да буланялар жөн элбахтар беттеже, калыбыр эдер да жондар син береме да буланялар түһәр тахсар же. Давление булана приобретённо айдем бар, анан наследственно айдем бар. Да. Ата
подростоктар да гана давление лах полохторнце, о сагатанан тутулга хох. Не, диа, идем жана. Ага, партер, яле давление ого метахсар. Он очень дикотрунью Канада, подростковый брастерга хенча Канада, аларга мехим бин давление мянанар. Ага, олан та, Инсулоконе мне педерсаскар. Се, когда билет да была не на сахаран эрерджоннор гене тухера таксара было дианатчи бинде. Да были не бета бета туспагары. Ещё хандагарыга бийске было не. Бюрерита бюрерита мен там гене нахамсадар. А то были мен да была не таксара кине да была не та тухер дианатиллар жоқлы бара да. А то тухер да была не лахки хекем то нормальный дуе битер бы тахсар ду. Тухер ден была на махан давленах кейден бар. Ага, то на махан. Бәді уже үйрәмімет постоянно бәдін давлене та, то лохан күпталлағы. Онтон бұ нормальный давленах кей давлене та түйрәме күпталлағы. Гиповолемия ден болар. Онна мен сулу қойып. Ота давлене биркен болықтағы. Биркем самый нормальный хандагы, самый нормальный тон, ортодон это когда тон сюсюр бетен сюсюр дангадлы, сахаттан урталах, сахаттан, сахатотла, ортодон сюсюр туту лабут. Дуа. Үлдік пай бодақтеди? Оно сахаттан тутулуктах, сахаттан метутулуктах, давлением к саңа астун дәнгереме. Сюсюр бе болып болған, айу айын дилдер жетті. Ото ол атын білбәді пониженнай давлені ақ кейеха, уже сюсюр бе, уже критическай болар. Оны ән бәйін давлениян бәйін білекті ақын. Сәп, кейе кейе атнатын? Аха, джин олақтан етебіне. Аха, джин олақтан тақсыр. Көрді құттын хорықтыр кенірі тоғу ханғын үшей байты жалдар сүйрек өтәде, хорықтыр тоғу ханғын жоқтылыр. То кейі кеятнатын бұлады. Мені тоғу ханғын ең бұғылаға. Қайдар оны көрді көйді құтқыр ауыз өйді. Оны көтінен көрі құнады, оның кәмедінен көрі құнады, құрын құнады. Жонан бұ еттігетші дабыланылағы жонаттан, сен бір ұттан кейі үксе дабыланылағы курдук дневник давления. Ага, хорнухта. Дневник давления ден остохту надо ведь бүгүн маган там бар тетрет лагат онно хорн хаджат чиглатын онна чахын гыттырнар көп болом. Хөп күндүз тәчер бит беге бу чахы бу хабар бит эгеннен анан айтыларда акчаны айтарын 32 11 616 32 00 616 нөмерлерге багар эхекан тоқа меден күз көмө терек болуп. Тетем чаха чебдик берем, күндү истечилер бит, күндү күрәчилер бит. Окрутгота хебегат итлар гытын берерин генеп битим. Бүгүн бияқы жылжытты келен олорор, сухал көмөнү оңорор медицинский кин невролог бараха Ирина Николаевна Булдакова. Бихиджа да булыны туханан кэфсет олор бу пут, кименере түхер тақсар денсе, бануттан бу бир истечи бит айып пут. Бехен сетте хастақ эркехи да булыны та разинсата биохон 6-10 ол кухаған ду. Сүз 10 биохон деген болар дебит. Бихенсе тастак. Ото бета пониженное давление лавало, оно так это не корен надо. Сюс он бихен дендер тон. Кейти тан тут луктах полади. Самочувствие то еще и была на тебе эти речуей. Ото бета гаджба была на чуей. Бета гаджба была чуей. Ото сюс он уже давление то гаджер, это бета гаджер была она уже багар нам гах полон деми, хе пану куне кет не корен надо. Он там был на тох, были кетенен курьер Канада ден, колобрача бегине бо билин сакахере битюнестер булажи, бат тукарар булажи, олата, о, тюлпен баре бит, ага, алло, алло, уран кибис биттере бит, урба пагайте хеп тюлпен гуте нариен баран күйдер буларин, экелле да тюлпен, ага, алло, алло, истебит, ара дебит сибес пагайда карадо, алло, ага, экелле ханган дроба, итекүнүнен, ага, чер. Әрене кәтәр күйтәр кемдік бері өте пілгі тақы бұтынан. Күйтәкінің ингер әлегімдіңі. Оның суғал көні бұрағын Николаевнаны. Әғаддәлевің ұғыс алдыңтан сандаман жақынат. Сөттәк надылақ кейіне
тахаддат ингера. Бо прово, бо урокко кемне, бо сюрахтарам тата лору, ике питин коддок агыяте. Билигинге этере, алтауан беч, сеттауан састақи, рабочей дабилене тэ болохтағай. Онна сюраға қасты оқсоқтағы де. Енді мөкер бар. Аны болғана бір интересіне бар. Копы, көші сүраққа түхі бағыны оқсоқтар. Маңна түрден бейін састақтар күні бұға көпе. Мен сана бір оқсор болу және бі. Аны үйіз бапырған болғана инсул деті бітке. Еті әмкейлер, парғылықтарыға инсут алынар, таққан барын көйен атақтарға тұғыматтар. Атақтарын еңірі басқа бар бар. Мен енне тұқ сүбені берекіне, мақтал. Сәп, қандаман мақтал. Ағын жәрі ұйыты бағыты болы, маңдық сүріға қастық сұр, 15 сеттон састақ. Онында да бұлайын тағайдық болықтағы айзір. Вопрос бұты пелі болана, ұртытынан болана, алтын тұқ. Алтон бүгін бестен қырата қоқ. Оны ұртатынан әттіңінде алтон бестен ұжы тақы кардиеден болар. Оның бүгін ол кардиолог бірастын, бүгін ол ұжы туғаны бұд. Бүгін бестен әттіңін алды. Так, онтон кофе бұ әдірдер әлдер жерде. Түрдің әқтәріте де бұл әнергір ұқсорды өден. Отакі кіхер ағанай, бар қырада өвілін ала болу, оңеген әрі болу. Ата бігі тол бары чисті кофе спәпіп болу, бар ұрысты бар емай кофе әлдері болу. Ол жіннәк кофе бодақ бұл әлі. Ачуаны? Ұрысты бар емай дейінде білі асыланарды. Жіннәк кофе сразу тұтынды кейді өвілін тағар бұл әлі. Оны күнге максимум үш жас көп болар бұл. Уже хюраки, хелибренки нам брали, они там бедра коронили. А то эти растворимые кофе на ханду кустях тох собат, они там кунги без тяжки якоб. Без та. Да? Ол ханку талагох. А растворимые где? Ага, сеп. Онтан инсул бу ингир босқа бар баттир де инсуллан бетен баран эмтене тақсы. Ити оланы тугатара болу. Ата инсулла дақтырна бейін жаннар ата инсул болана парыстылар бұлады, ол тұқпыт ұқсута, инсул бұт ұқсута парыстен болар. Атон бейін түхі қалларынан атақтырар тұрара аты бұт, арағынай, жон мейді арағынай дүкілелер, хұрықтыр той қаманды тақсықтырын сөп, хұрықтыр атақтырды соғылыр болын сөп, онын дәліш реабилитацияғы табыт. Сөйіп түріпен бәрі біт көрсе біт. Алло! Дарабы, Лару. Дарабы. Бұл ғорнай тұн Христофорова ден тіздім. Мен атын бұл 200-тен тақ, отада білінен мен тұқ үлдік 200-тен үйін тақ қарша. Нәрмәнайым 200-тен кеққа әрбочайым. Оны тұн үйті бір астарға үйін түкірдірін әбін ұскорайынан үрвен кейін әрді кейіребен үйін. Оны тұн ана бөтемлерін Ихебин даңаны тарыт күн тақтыба тарыт күн балдағына қанықты әне істі, бір таққар. Оны ете пульсым, сүрағым пульса қолы бұра, түрдіңгенген сүйе ағылар, тоғын үкінәрі болу екенің тарығын. Әмтерген нәрі ағынды? Әмнер бін отаға сөз дамылы деппін, кейхәл үзін әпірі, онына әдәр біне мей әрді бұтым. Түгі? Әдәр бейдіңе. Отан оны тұтатына бәйін үшісковай біраз қартиенген давлениян сағалатығы қыннады. Әмін көміл әспәп бұлағына олардығықтарын, әбетер дозатымлардыңырықтарын, әбетер әсөбі әбен беріқтарын сөп. Отол сүреған табейден намтабы бұлағына кардиолог біраз қартиек қыннады. Оны кен бір бәті бірастырға тиен оны бірастырға тиен әді тұтатына әп көмеден қолтар аппаратқа тек қыннады сүраған табейтен ұмтауып боланы оғылыны көрдірір. Онтан жа спортсменнар бұт сәп дабылыңялыра сүрақтарын табейті қайдақ болықтағы түксітінен спортсменнен дабылыңылыра арғын амайық болады кәтен көрірбінен қас бірде кейіні күріқті
үрдүк дайлынлаах кихине киллер беттер. Отчоғына барыларын бір беккелен бірін қайдақтарына біраз көңіл берді ғанара көріқті әкерек қына да. Сөп. Онтым, бұ білген біленгі кәміне инсул қайдақ әмтенірі ұрыққу ғылларға қолады қатын. Кәм аңдық түрген болады әбітер сенбір ұрыққу құрдықту, әбітер сенбір кейттен тұтылықтақты. Ұрыққу кәміне тұққа наместе тұққа біле олар сендері қағаларар болақтарына білейін боланы районарға первичный сосудистай отделениелер арылынылар, бияқа бөрі генальный сосудистай отделениелер арылынылар, олында бігі барларын ұллаға дейбуді. Ол первичный сосудист по маршрутизация ден болар, оны бәді сығырылывыд, пысуотугар әбеттер мәнна бияқа регинальный сосудистый центрға тақсанлар бияқа ұжа сразу тұтатына қалалылар. Жәрі әлгі көсірек бі дене дөліпен бар әбіт. Алло! Алло! Әмі ұрбып бұғалақ. Тоқ жылдарай? Аха. Сәп, өтчоғыны болды әмін қолы бұра, жол инсулдан кел бүт жонлар өттін сімір ұрыққа қырдығынан көрдіп боларды, балыға әмтенелері әбітер қайда ойды. Бізінлі мұланы ұрыт өттетімінде строға тоқтық пастельный режим тұтығынлар ар болақтарына білейін боланы бігі инсул бұты кі көрін нәқті, бігі ишемическай инсул бұтын сразу уже реабилитациялан, уже тағар тұрған керен бар бұд. Реанимация деленетін сағыламыд, уже 12 жаға аспытын кәне, уже реабилитация бұд басты кәтәбін ағылы бұд. Олады бігі бүтін уже ханарарға, ғырға, ларарға, тұрарға өретін керен бар бұд. Онтан геморрагическай инсул отыр күтін күрді кембе пастельный режимін Төліпен бар, күрсөбіт. Алло! Дұраба ұлығын. Дұраба. Құламанды бұқұрысы тақпын. Инсулиялы кейхе олығына тарбақтарын төбөтін иненнен тәхен қан тахарық тақын дейін бар әте, онына құлғағын, құлғағын әме қан тәхен тахарықын ары дейін бар әте. Әте, түхе, кинағай оның түхе үвелері тұхалығып дейділер жонлық, Kis bakıyorum insülin ki, kolora insülin ki yine kamçatay çok takın diye öyle bir vardı. Yani doktor etiği alıp. Aha, sep. Бұ тарбақтан, қуғақтан қан. Теке тайыске метод тем болар. Оны түбеге, оны бейі традиционный бәйбет тоқпытнан әмтей бейд. Есе болан нас помогательный болу. Кәте оны түні үшін өлең ұрба доқтыра, оны кәтер кі қуғ. Антон тикке сапырға тәйбілін әппеттәдім де, шимическай инсулы беге сразу ол басты өкінттен тұруран керен бара бұд, тұруғыттан көрім өт, антон біз геморрагический инсул арағаттың тұтылықтақ. Шәп. Чәрі, түліпен бар көрсөп өт. Алло. Алло. Алло, дұраба. Дұраба. Аха, айы тәрі күйте істеп өт. Мен бұл ана, ағуан хақта пенсионер кейбін. Сәп, аға, істебіт, істебіт. Бәм оншағы болы гипертонияннан әдіпітім зәлейініп таққар. Оны болағына таблетканнан тұртабын. Сәп. Оны болағына аргіз тақпына дәлейінем, үші әбі болан қалыр, онтан тоқтаптым да ана ұлатан қалыр. Тоқтан болы ел. Аргіттан да. Аргіз тақпына олар ер дейшіптен, чөйі болмын дейді. Ата арғы мен фактор риска болады инсулурға. Ол қоған жалып бұтын бірағық бұтынна да әмей давалиының қамсадар. Ол үшіге еңір қалжын арас болын сөп. Арас болын болын сөп. Қанна тиен сұлдан қалын. Сөп, бұл гипертония ден болар бұта давалиныр? Гипертония ден бәді ғыры. Атын да? Гипертоническая болезнь, тен давление бұд тақсағына. Сәп. Ота ең бір инсулға қайыр болы әжі? Эти факторы риска басты көтерет тұр. Онды көбітші. Бұнтан болағына туық жәнеде көбі. Чоқылы бұра бұ әдірдер ғылжалар денетін бұтты жі. Оны болағына инсуллары ғымытын, әп, қолы бұра ол кейі, инсуллары ғымытын қантан әбіт сәрен білен сәп тұ. Осайынан болағына ұжор
чугас чонгун, ага, чонун, аймахтарын инсуллабы поллахтарна, уже бэган кэтэнэн кэр ёкканнада, уже обследование барыкканнада. Хотя бы бидда амыртыя түхэн. Бо аневризма айн наследственны бэрлэр. Но бэган эмэ кэтэнэн кэр ёкканнада, бэрэвэкэлэнэн. Шебаха. Онтон булганы эбидер аттыбар турар кихи, чаттын ол мебели син дабуланила, ондук пан химбир гылжар кихи, химбир оты инсуллур баллажы бытта, но аттыбар хыджар кихи, ондук инсуллан каллагана мин тугы гынықтақ пыны бастыгынан. Ага. Бастыгытнан булганы та инсуллардың қайда білеган идея. Оны қайда біле біне. Бағар Смелата деменеме бет атын атты атты хылжем жегенсеп. Че билгин булла рекламага токто бул. Ол кенеттен че бутухунан кафсети якпит. Күндү истеячер бит, көрячер бит. Бегиннин бирге болун. Күндісті әтшербет, көрі әтшербет, сарсын алтыны сүрбет оқсыз күнігер, инсулы ұтары оқсығар күн. Бұ күні көрсі республикадағы 200 нөмірді ақбалыға соғал көміні ғорыр медицинский кин невролог бараға Ирина Николаевна Булдакова кәрін ұлжетті оларыр. Білеген бейеттің көрсетивітін тоқтен түміктәйіпет, мандай түміктәйіпет ақпадыттан ұйтан сүппесіп, чабастан түліпен Мен бир вопрос тақпын. Үстө инсулдағы кейіне атағы тұрғырақтары әпті. Әп. Үстө инсулдағы кейіне? Отты ол инсул қайдақ суытын көрі қанады, ол кейіне түк көрі қанады болады. Қара-қаралы құланында инсул бұлақтарына атын үлгер атағыр. Тоқ сулайып тұрлар. Тоқ. Қанны кейін сул. Қайдақ сул, да? Оныңге. Оның тоқ әтелі әтелі әттін білдер бұл ажы. Пақа телефон бар деме телефон? Бар де? Біше бері тағырық қоны пақа тоқ тұту еқ бұтсеп. Күрсек қары, алло. Алло. Алло, дарасы кей. Дарабы. Хаңар, бар бұт. Мен тоқтен үйді арамын бөйім, үрбі бесті әқпін әріп. Оның болағаны ән баны абыттыра. Оның давиленіне бар әді, ән бесті әқпін әріп болағаны төбі мұшылысқа өйтігіні тоғындық болар үйден үйді арамын. Тоқ әмен тоқ ұлтынан абыттыра бөді олар? Алло, істан? Апылды бой әм, давиленіне арамын әмін барынан өйтігі жүрттіра. Давалинер подбор до татар. Тут я месяц тебе брал, сколько дрюху надо давления, но то суточное мониторирование аппаратника тенген, то это хсарин, ханна тухерин, катаен корен, эмкин подбор до дыхан надо. Хеп. Чарем, блин, пока телефон тохта тохка хеп, антон хаях пыт. Че марын били рекламага иннене пытымджи, арай бу аттывар турарки инсулларгы мытын, мен хантан били бинден да, оны тугу гына буны иден. Аттывар турарки ин атабастан херейн күрон. Уерден күрті хүгін, уердана херейн ханей бұд аңары түспіп болағына. Hangardan korun, hangatalar ibu pola ana, elitin ke doktor korun, elitang arah lara tuher, ini pola ana. Ini asnom noy doktor aje, anta se aten toh, meiter gear, hotolur, temtaya kaidir, ini me insul bir korunga, anu katen korangun srazo tanto ta hatirangun, suhal ke menengar kenad. Suhal ke menengar bunji. Атын бәм тудығым бапында атан? Бәм тудығым бақын. Давлениттің көрі аппарат тақпылан давлениттің көрі құтсып, жеғар бар бұлақына давлениттің... Қайдақ сытығыры бұнду, қайы бұнду, бағар олыме онтон тұтылықта ауыл жүр. Онтон тұтылға қоқ қаламына ғытығынна да. Құтылыр бұлағын той оғыры тұраған. Бұл бар же, құтылыр бұлағына?
Ага, чотон иникет өспетақ кейжеген әнде. Ол күнен барам бұл, тон жон кепсәніттен хиттаққа білеген әлбақ кейе нүккөті бәрі біт. Отын, бігі жуас жаму терапетті ақ бұлақ бітті. Бігі жуас жаннар бұл көріқсоннар, біліқсоннар, суал көмілің ұрақсоннар, бігі золотой времеден нәқ біт. Ну, кепсі ақ пен бағарабын. Арбаны кепсәрі золотой времеден. Мен қадыра бастықы ғылларға бұл беріңгі тар бір өйдөәбәт әтеметі золотой времеден әп, ондан кәлін қыратық жөйдөөді. Монотон блини мейт өт бұжу істе әчір. Әчі золотой времяға бігей бұланы. Түмі ебіт білі туға участық өлін хер бұлады. Түхе қойыт кәлер кетеклеандағыны ол поражыне бұд ұлатын хер бұлады. Бірімі маңдық түхенен барады. Түхенен барады өчіна бігей өші сұл бұд ұлан ехер, ұлан ехеме ебіт. Клеккелер өленеһелләр, өленеһелләр. Отчаға бігі ол әмтир бітігер дағыны, бұғыр бітігер дағыны ұжы ұстықтардағы болар. Золотой время төбеспет жоннар бігі болданы білейін күстәғ тромболистіне терапияден бар. Оның спейдамыд, көлеқсон, әпследуй доқсон мұд ол тромболист оңыра бұд. Олаты бігі болданы тол ишемическая инсульга хан биле эргире мөлттен хан хойдон ол тром турбутун бир аствари кына бут. Эп. Атыгыр жегите золотой времеден олак самый күндү денетелдери бичи, уксаны канды баарырыга. Жан тутатына эппеттир. Ол тугун уже тох бут. Участкага да кара болор. Инсулла тох. Касмы деле ахырдык болой эти время. Эти болана төт аңарчас. Эту я тангар часто, хен кихел бегом урон себе бича колобра, нах ахара били агаях мы того так полная. Агаях мы того, эту я тангар часто. Сеп, но тон кундис течер бит, бо биги инсул тухнан кафсета лоработа, но тон бо невролог, бетен улетин, кинет тон улетин чарчетине неме ирлари ме кафсета бит, тон идар дагай поллакатна биллерин, оте тикки он бир алтон алта, оте тикки он нол алтон алта хеп. Сеп, тох чебитерим. Мен қаңалы сұлығыттан сұрыдым дейбіттер, ымырттығы түхәрбір, темірдәқ кейіне түхәрбәттір, дей, оны қайдақ қына бұны құлыбыра тұғамар бар дейбіт. Атын ымырттығы түхәрбәттір, оны компьютерна томография. Атын бар да? Атын бар, контрастирование емден оралар. Ола, чоғына қанына құрыттар екені бұл мән қаңызқы бар бұл аңыз? Мән қаңызқы бәдер компьютерді томограф бар. Оны тұтты бәдін бір айғыр тегді ағынан үкінияны проблемі бері қыттыр. Маяға дөбесті қаду да? Маяға. Бұл қараттан құрыр жа. Чоғына маяға тақса жақын сөп бұл ағы бітті. Құрыттарам біран. Күндіз тәйтшер біт, итарың сөпоттон бұл ағына бұл маңдық инсулабы жоңы тоқ тені айталарды босқа мтені барды өденнер, әбітар қайда айты? Босқа мтені бар. Бігі болағына инсулабы жамудың тақсаларыға үсі дағы әмтерін берін табыды. Ану тағанан болағына бұл инсулабы жаннар бұл сразу тұтатына бәлірін бір астырыр, жастықтырыр дейелер, оны тоққа. Федеральный регистрға кирелер. Олата бұл инсулабы жаннар бұтуғар федеральный регистрден бар. Тоқтен ғотын әлікасын обеспечене лылоден. Олыны кенер үкі ғыл ұстата бұл инсулабы инфарктабы жаннар басқалалар. Оны бар білелерді білбәттірді? Ота бейі тақсар жамыты барлығыр бағарын бері біт, барлығыр тәбет, әнтерін берін табыт. Сәп әтча үшеде. Түліпен бар көрсе біт. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Үйтігін істе біт? Мен ие, мен сұллағы да геморрагическай. Оны болғана кейрергер хүрбе бір миллилитр ұқан бар бұттені. Онтан хүр бағыз қадылы ұлатты дейбіттер, оны тоғар әпірәселі әбәтақтыры. Оны білейін келін әпірәселі әқтерін әпті үйлі повторны кейрдәні бірдеді, повторны инсулладан. Геморрагическая инсул бола она бейне отут куптан әлбәқ болағына нейрохирург біраз бағарытынан бұл ұлыққа құтталлақ дейтіғаны білдірі біресілілер. Хүлбе бейік көптен күрі бәді жарастварис кімбіта болу. Оны татақсарығыр снимактан көрбіттірі ол, оны бітәйек бөпіскатын көрінің ады төйе қалбыдын. Түліпен барды? Онтан тұрам бұл босқа әмтені тұғынан әттейіп бітті. Онтан құлывара бұл әнәсілетістіңнәй ұжырыдан ұлжи жетінде. Маңық түхе тарғанар екірдік.
Мне-то ужурнан день ханга билим эти инсулга. Фактор риска ужур мекисер. Олатен иен аган биргетер эбиттерин инсулла булактарна энеме уже бәгән тукалыктакын. Олата чоғына, мен жоммар бұбандық үйрі бар, деген әрдеттен көрдірінен сәретіқтәқін бәйіған. Сәретіқтәқін бәйіған ұжы, бәйіған көрдіріңгін, туыра кәйілі бар бұла ұжы әмтәнен ағылықтәқін. Бұл аневризма. Ота тұмырғы өскір қабақ болады, ол әме ұжырынан бірілдір. Оно таки мартия түйен бетер компьютерная томография түйен бере келенен ада. Хеп төлөбөн бар. Алло. Ха, алло. Дараба. Дарабаларың бүгүн эттен тийдим. Мен баланы бу давление түгере ток ток эми кие тоганан себеп дөө бетер кайдык туй. Бити инде ким даны чиди каябат ке. Того постоянно давление түгери. Токтан. Эйне нар түгер таксабат туттун? Ок постоянно алса дай түгер. Тоқтан түйірей. Давлені түйірі ауланыттан ол кардиолог біразға дейік қынады. Бағыр хүрақ кәйілейді бары бұл бұл. Антон, өтчоғына ол түйір жан, бұл дабыланилар түйір жан ол тоққам кардиологқа. Ол әме гипотония дені мерді ұспадығыры болады. Оны өтмеді дағарар әмдеме бар. Сөп. Читон беги бу билим тох инсул били ин тахан хим билип балах баттеже аха холобара инсулга бу ужурунан бар денетти бит онда бу кухаган били экология бут таганы аспут өл бут таганы камсамакка олор бут бар деме жайар ден болла отон офсенин аллахка ырыгы бар тигоронуп балах батта да били каз бери ыттамаксын сим бир бар тигар аспут бортула камсама пут бортула кырдык ондук болан таксырсыз аспыт камсама пут үрдүк тамна давление бут она хүрөк табиитин келдиде бу кисмисте атыраш сүрөк кехитин тебедин келдиде о аритмия ден ол нен сүрөк ол аритмияла хүрөк ара бересилер ке бет бул тон ханы батар күстө ханы батар постоянно яннада кардиолог брасана вот эмен постоянно яхтарнада. Ол әмтерін күтіттілер даңы ме, ол тұрым өскен, ұстаңалан, ол ме ебітілер тұмыр бұтын әргерін бөлінсіп. Оты біревіне кіргіттірге ме анығылар бұтты жет оқар әмтері? Эти тоқа аналақтыр деме қан қойдыр, ұбұрын күрдікка хөптәғ әмтерді бетер атынды? Ото беремен айдырға мен давлениелерін, давлениелер мен анылдары болу. Онтан көрінлер қайылады. Аға, давлениелер мен тақсыр. Сөпчерен, білеген бейгеттің бұл үс түхімек бүтін түмікті бүт, бүтіхек түхімек қаттынеме кепсеті бүтін салғы ұтық бұт, күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер бейгеннен берге болуын олық үлді батқына қайда қарстанар тұхынан, отын істерге бәлем олырым. Тетим чаха чебдик бири, күндіз тәйтшер бит, бүтіхек түхімақ бітер кейрі бит, олқұрдық невролог біраз Ирина Николаевна Бултакованы ғытта кәпсет алыр обыт, инсульт ұнан кәпсетті бит, білі бит, етті бит. Оныттым бұ неврологтың үсі бәтші кәлбітін кәне туақчын етіқпын бағарабын. Біліңі кәміне бұ оғылар дек қыып, күрі оғылар. Төттәқ, бестәқ, хұрағыр алталақтағыны оғылыр, чолкайдық саңарбаттар ден күхылға олық қаз бидді түріпікке келеді бар. Оныттың бігі тоқчым біліп бәйбіт интернет бұрыдақ, ютуб бұрыдақ, түріпіктер бәйбіт бұрыдақ, бұт түліпіні олан тұттаран ке бәйбіт ол хенігін ден әтіне біт. Оныттың ән бәйін невролог бұғытынан тоқчы ханығын ене. Олар бұт, саңалара, хайдылара. Хайды түрген еттен дұу деққа дұу. Хаңаралыра, хайдыра тыл бұққылағыныңыр дұу. Әме болын хөп. Ото беремінес қайда аспытыттан әме тұтылықта, гипоксия ден, соду күстіақ. Бұ...
гипоксия, тэнэ метулуктаа. Э, он тэнэ метулуктаа хавитта чоона. Тутатна тон били тох диспансеризация для первого года дембарти. Олон ну уже невролог брас уже бхарар. Э, сеп. Угу. Чэрэ тилипэн бар хугорсэбит. Алло. Алло, дараба ха истебит. Ага. Истебит, истебит эйт. Ага, здравствуйте. Угу. А сеп мен бу тох вопрос перерегнавын. Мен давлением оттан Итенис истебит. Давлением таксар бол бутаттан билген 71 састакпын. А оны болар сотору тагы та хоз давление ламмытым. Он атан ал Антон күнүн бала давлением 50 накпыны түһән калар, оны түүнүн таксар. Аны тагыс. Тагыс. Тагыстагына бала сүз этти, оны ким болар? Бул үргүн даже 200 ке дери такка жебит, оны скорайдан мытым мегин. Он это когда регулировка лакасся би, мне хамал Ларис тоден эми бербиттере оно и хевин киехта. Оно туге хани? А так нормади пин дени бере хеджбиттера, амлади пин дени мебе хедде хеджбиттера. Он тон тагана ден кис. Он тон бригин туге хани? Бригин тон Ларис тодени и хедж и хевин отта киехтин и хевин. Күнай хаганда битер ол түстәгне ду тагыстагына эреду. Иһер курдук бун аны хасырдана хим би тагсыбыт болар. Ол хин хорогор көтүдөвин такки. Ити уже сыгылак. Оде ол көтүдө аны жан менек токкун хан кеби хере биткенди. Бири ол аны да билемте хасырда кеһе көрүнөбүт. Онна хасырда атнаманы бит, кеһе атнаманы бит. Абехетине кеһеме тутар давление эме ананар. Кини болан олар истер хабиндир, алткайын күтүтер, олар иста болана длительное действие ден. О, так кини билин испитене деленен бидде действуйду. Эс, үсүн нуктахта. Уу, жоқ, бүгін хал баға біле әргіндам сәп, алло! Алло, дараба! Әйтәрі? Ин шулден Былыр-былыр-гатым бар ері әтті бұ. Отым былыр-былыр бұ иншулғыр бұ нәрінен қолы бұры ары қамсанырды, ары үледер боланды. Ондық иншул бары жүші нәрінеға қырады кейілдер әтті әтті. Отым шебілігін бұры еті бұ просы тұра алылар, оны кейі бар иншулла бұ дадыр әтті. Хетінтігін болан оғат әрінен кейі бәртеттен тұғам бұрыған әтті. Тұғам бұрыған барты бәрттен тұтылар дейін сұрыялар әтті. Олата кейі бұйырығы бірі неме-неме ғыптақ балығын ета, бұрақсын ұратытса, дейін онына ғыптаға дейі. Оқтығыны бұл инсул, инсул қанта қайбет әйде бұл. Бұл инсул деген аға пропаганда күшкі бардағаны, мәңі қынан төтікті сүйе бұл айды, әңі қағады ай. Инсул ұрқаттан бар. Бұл кәлінге кәмінге бейі бұл күшкі бұрынғы тоқсуға бұд. Нәхеленіңе білдер әбет. Бұл күсті ақ тромболистің терапия ғыта бұд. Ол ұнттан ғылтан болу, күске хелі біте болу. Оның аттан әтбәғ әттер ойуңға первичный сосудисты әділенінер арылдан үлелдер арылдар. Оның тағаны бұл регинальный сосудисты сынтыр арылдан үлелдер тұрар. Оның үттін инсулла бұд, ұрықтар бұд барларын қабаттан ұра бұд. Оның тағанан бұл инсулы боланы бейік инсулла бұд тұхаттан тезе хеп кетті, кейі бәтетті мен тұтылықта. Ола бәтір бейі чөлі олығы тұтылған, аспытын, тұқпытын көрінен. Қан бұтта ағынырылақ бұлақ бұтыны әмпетін ехен. Барты кейтіптен тұтылықта ақ бұлады. Сана, білі, кейі сана атыттырын? Кейі сана, онна бұл бұл кемген стресс, тен тук метус пыры, она цивилизация метуно меоксор. Эти стрестин хэджер была хатна были симбир кимерката сана атын үлестіяқты әқті кен барчы. Сана күшті әқті. Кейхан ағылар дағына әме туға организмер әмеет кәлі барар. Еті бар. Сеп. Бұ бір кейбіт айыппыт білім арын мәңе қаңастан хұрыбіт әдейм. Невролог бұраға соқ, мен сіхім үсірінен тостан сылжабын, ұжы 2 сыл бола атақпын соғылжабын дейбіт. Қанны көддірі бін дейбіт.
Тогда участковая терапия в картине направление ланган медцентрга обследование клякансеп. Вот он до кирган дорога тир была же. Сеп тюльпен сох подтеже. Ага. Четон оголар бутора че кире палакан тохчине тяканадам. Бо ол жахтар кайдак бремене хилди бутаттан эмиято толктак кетинди. Кайдак бремене хилдиргаттан кайдалам укуттан. Медиритер. Ужоры барду хохту генетическое имя анализ промерю коленен. Он была были тохчене собардиманык бремене кыргыттарыттан отон бири кыргыттар этеллер тоха гинеколог кыргыттым бараска кыргыттым эм поган атылар чон испетени бин огобун бортулан дилерже жете хепте агат иду. Бараска рана ныр буллади. Олды мен бардан истевет. Им бит тора кэхэлли бар болан анамымыт. Олхин чоғына біле анабыт эмтерин тоқта дебекке қаяндағыны әтелебетін көрді кейқанады. Сөпотен че невролог боларын бұғдынан, біраз боларын бұғдынан бен бұ сақа херин жонугар бұ мандық инсулават тұхуттан тұғы ғынықа хөбін сөбелері. Кейтіп чекі болықтық. Ота бігі күлі өрі жақтық. Камсанам синяк жақтақ бұт, қамық қанады. Оны қан үрдік давлина жоннор ол давлинларын көрінен әмтерін еген. Хүрек кейлләқ жоннор қан одар әмтерін еген. Умыл баққа. Бұрастырға ғылайы хеджен көрдірінен, кетінен көрін. Кейі бәдің бәді қарыстанар. Стресқа устойчой болағына психологтарға хеджен. Кей организм бәді чүстуйды ұқтақ. Тора мұны қана, оны кәлі, ғылы, тәбі ұрыта бар болағына. Кәтінді маңналар бауқа баран көддірінен әтінен. Бағыр күске үрейді ғана бары мен де бәкке? Хамы ғамын, кәтінден көрі олар бауқ. Бейін жаннар бұтыды, кәтінден көрі ұғата кән әті. Оларан қалылар. Оны жаннар инсулара. Чәбі үлім ұтыянылыла. Әтті бәйті ағысты дем болар. Онтан ғысқа күскі құсын сөп. Әтті уже предвестнеке дем болар. Онтан арай атақ ұтыяр болағаны? Ата изолированный бол бадақ. Изолированный бол бадақ. Олады? Ата аңа лейт атаға дегенен. Туғыра кәлі бар болан атақ ұтыяр болағы. Әр олар доқтарына, әтін әр олар бұ доқтарына қолы бірі маңдық есіпті. Гиповолемия дем бар. Үтемия факторы риска керер. Оты ке, әпті оқты қамсынықтақ, қамықтақ. Оны чөйді кейіқтақ біт. Бүйін жамбыда мен оны әлдері атой. Оқ, үттәк шай бітін есті. Үттәк шай бітін кофе бітін ұлттау сағырттақ біт. Оны мен қамыт қойдыр. Сәп. Аға, тұны чоғына білі, ұны иәхенге тұғақ чене тілдір бұтты тұн. Питево режим дем бар болды. Икі литр иәк тәқінен дәнді? Ке, оған бірген ұттан тұрар. Чоғына? Мей бейт, қамы дәргер бейт, бардақ ұттан тұрап. Сылас ұны істәққа білі өсті шүйдік әргер үләлер болар. Мен қандыр білі ұрыт деуі кедері. Ұ, әвін әйінде жүйін, келін сана бұтым чай бін әжірі. Чай, сок, кофеті ұ бата. Олық жібеттері жүрт кәстем. Интіктерін білі мен күрдік болалар әбітші қолы бұра. Олығын біхеге дұробе бұт күнірін тұхығар, мандық ғалжуа бұт тұхығар, бұқамыт, тұмыр бұт ұстын үшігейдік сүйрін тұхығар, әйте ұйықтақ бұт. Расы ұйықтақ бұт. Онғай бұқ күхіңі түгер балтыра 2 литр, хайын әлбір 200 литр. Де, аға. Тұны, әйтемет тұн тұқ бұл әжі бұт, құрық құтырғы наға ағар әлбек ұны Истері өйдевіт, поноставы жоннар әме қатар болақтыра жи, олары тақсан. Олар әме қаяқтырын ада. Олары? Баспал нәйдан беріқтырын, толаран беріқтырын ада. Ол оның қаныры қойдон, әмейін сұлықтырын сөп. Истері өйдеме күтталлақ. Сәпітін өпсенің бұ инсул ден, бүдегі істәлші бітәрен әппетін құрдық білген әлбәті. Өттін білін әлбәті, өттін әлбәкке инсулларын істәр болу өттенді. Білін тарғаты әлбәді.
Олата атаргаты атаргаты үлете элбек булан элбек курдук көстөр буллага дион тон уруттаган хин жер тактары жер барды урутта барды ол кына бир мистетер тута халалар булады он булыр төбе бир хун камсап баттар ден тре булыр ки он ел хан келди бете да болу билим булла би тута барларын латы бит то сүрбе бир хун камсап бакка атан өсө токтап аттар да ота тына халбытнан булады эсеп Чит курдук күндү истечер бит күндү көрөчүлөр бит бияка бум сарсын алтынны сүрбөт оксуз күнүгер инсулу утары оксуур күн белетендер онуттон бу күнү көрсөм республикадагы 200 номердеги балыга сухол көмөнү оңорор медицинский кин невролог бараха Ирина Николаевна Булдакова келен ылдыттаата эяка барга мактал болуктун бүгүнкү күнгө кадыр бээм далбага билдим ата мен сен тууда билбеп баллагам деп атабу медицина эттүгерди келен манды ыгытабын кепсетебин эре буллага жыбынотон бу истечилер бит тааны көрөчүлөр бит тааны эме бүгүнкү күнгө элбега иңеримиттере ылбыттары боло деген эрене билсеп онотон эяка үлагар үрдүк ситихилери багарабын онуна өсө дааны бу курду келеңин ылжыттыр болар онотон бен кылгыз багаханан бир иделяктар гердек бир иделяктар бир оттон ырахан ырыга агаятын бары күлө үрөжин Чонуту бары бирге болуп кайды. Жана ачууна күндү сакабыт сирин улактоктору кычык таганы бу упсенен канлык таганы ырынан ылжыбаткына ылжыбаткына аспутун өлбүтүн көрүнө. Канада уу ихе ылжы канада этилди бүтүн курдук. Тук жака камсына ылжы канада кычык беге камсаммаппыт элбек булан ырыбыт элбете ылжырбыт элбете анын сүйрөн көтөн үйрөн көтөн хекадада. Ондан нар тетим Каражетин истеканада. Фом сүйсетте бир долгун эханан үлелир, күндү истечилер, күндү көрөчүлер өрүдүн бегиннин бирге болуң, доробай болуң, жаннак болуң, жаллак болуң.